Widzicie, pół 7, koniec sierpnia i teraz jest 37 stopni. Tak wam to godą po takiemu, co by się usprawiedliwić, co ja kliniemu. Symbol Tychów, brama słońca, jest to richtig fajnisty dom, który jest zbudowany z wielkiej płyty, a patrzcie, co idzie z niego zmontować. Słońce jak zachodzi, to zachodzi richtig pomiędzy tymi dwiema warstwami. Na samym wierchu jest klub uszatek i ja pamiętam, jak on zaczął fungować, to tam było tak zima, co te, co ten uszatek założyli, to nakupili takich króliczych skórek z futerkiem, porobili takie chmurki i poprzyklejali na ścianę, co by było ciepli. Ja tam kiedyś była na takim spotkaniu takich autorów z Tychów i tam kaj tego futerka nie było, to i tak mróz na tych ścianach był. Ale sam mocie taką piękną zieleń, zarostki za szkołą. Jak się sam przykludziła, to za tą szkołą to już było pole, czyli ta szkoła to był ostatni dom, a potem to falowały łany, no nie wiem, pszenicy, łowca. No i sam po mojej prawej ręce jest taką hala targowo. No co tam hala targowo by da reklamować, ale powiem wam, że kunom przyjeżdżają ludziska z różnych miast, żeby sam nakupić, bo tam jest richtig świeże wszystko. I gemiza, i mięso, i co se tam wymyślicie. Także brama słońca, miasto z bramą słońca, a te roski tam słońce będzie zachodzić, nie za bramą słońca, ale jak kunom przyjdziecie we październiku, to dokładnie między tymi dwoma skrzydłami. Kończymy już te przekludzanie. Tak się wam pewno zdało, że za moimi plecami są jakieś ich wykopaliska, a są my na skałce, bo sam kiedyś był kamieniołom. I mimo, że tego kamieniołomu już nie ma, to ludziska dali i te miejsce, i ten przystanek nazywają Skałka. Tam dali za rok, jak kudu przyjdziecie, będziecie się mogli wykąpać, bo będzie tam akwapark. A ja, jakże się sam przykludziła, to pamiętam, że tam, jak jest osiedle Łabędzie, to my piekli kartofle, bo tam były takie nieużytki, kościnek pól, polili my tam ogniska.